Nisoenggipa sakantikon pilta Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·atbo aro bell icon-ko sikdepe donatbo koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, da·sipringni bako North East-ni uan Assam aro Meghalaya a·tokrango bilongen banggriani ong·angaha. Ua banggrianiara 6.4 magnitude-o banggriani ong·angaha. Dake Guwahati-ode bilongangjok, badiaba building-rangde, wall-rang, pakmarang be·aha, uandake na·simang picture-rangoba nikna gita man·enga, bilongangaha. Dake ong·on da·sipringni uan 7:51 bajimango ua banggriani ong·angaha, chang·gni dake ong·angaha. Dake dingtang dingtang somoirango, mingsade 30 second-rangna kingkingde banggriani ong·angaha. Dake adita nokchamrangba nosto ong·atako man·angaha. Minggipin kobor. Mejasalni bako East Garo Hills District-ni GSU-rang gitalgipa Executive Committee member-rang jeman GHADC-ko re·dilenga. Uandake CEM Benedict R Marakan re·dilaniko dakenga GHADC-o Executive Committee gitalko. Dake uana dingtangmancha Autonomous Council-o non-tribal-rangko participate ka·aniko champenganiko dakchina gita dingtangmancha Sixth Schedule-o niamko tarichina gita GSU-rang memorandum ge·sako submit ka·e on·aha. Uasan ong·ja, GHADC-na dingtangmancha dingtanggipa electoral roll-koba tarichina gita ua dabianiko dakangaha GSU-rang. Aro minggipinara ong·aha, uan ja 33-rangni dormaharangko employees-rang man·a gita nangkuengana. Uan GHADC-ni ning·ao employees-rang donga, NGEA dolrang. Uarang ja 33-ni dormaharangko man·kujaenga. Uni gimin uko on·china gita GSU-rang dabianiko dakangaha. Minggipin kobor, Meghalaya a·dokni manderang dingtang dingtang a·dokrangchi kam ka·na gita re·angaha. Hajira mujira dake labour kamrangko ka·na gita re·angaha. Re·angon da·o arotai ua a·dokrango lockdown-rang ong·taiengaha. Dake ong·on uamang a·dok tangtangona songtang noktangona re·bapiltaina gita nangtaiengaha. Re·baon uamang Meghalaya a·doko uamangko test ka·anion uamang positive man·beengaha. Bang·a manderang gipin a·dokchini re·bapilenga, uandake uamang positive man·taiengaha. Uni a·sel West Garo Hills District-ni ua DC Ramsingara Turao school-rangko, college-rangko aro hostel-rangko, uandake coaching class-rangko chipataha inemingba kobor parata. Mejasalni bakon ua chipatchina gita aganha, da·al salonide chipangaha aro uandake May-ni 8 tarikonan chipaniko dakanggen inemingba koboro paragataha. Uandake je matric exam aro PU exam-rang ong·engachim uarangde ong·anggen. Maming dontongani dongjawa, champengani dongjawa, indiba COVID-19 sabisini niamrangko raken maniesa ua exam-rangkoba conduct ka·angna gita man·gen, ba ua exam-rangko conduct ka·anggen inemingba ua paragataniko dakataha. Minggipin kobor, meja Sonibar pringni bako Assamni police-rang aro Forest Department-ni adita member-rang, sak 17 delegate-rang West Khasi Hills District-ni uan Khirsai minggipa song sepang Umba minggipa songona uan Assam Meghalaya border-o ong·a, uara West Khasi Hills District chipak, uan Meghalaya a·dok chipak. Ua songona ba Umba songona sak 17 delegate police-rang re·angaha, re·angemingara ua songni manderangni ua nokbri ba nokdang ge·brini nokchamrangko nosto ka·e ba rue galbaha aro uasan ong·ja me·su samjak baganrangkoba nosto ka·e galbaha inemingba koboro paragata. Koborni gitade ua nokni nokgiparangni bimingrangara ong·aha Druling Rani minggipa, Jenes Dia minggipa, Rajesh Sangma aro Kolpet Suangre minggipa bisong sakbrini nokrang ong·achim inemingba koboro jarapa. Koborni gitade ua Assamni police-rangara ua song Umba songni headman-ko ba gaonburako ba nokmako rim·na gita re·angachim. Uko man·jani gimin uamang dokaha, badake dingtangmancha nokchamrangkosa rue donbaskaha inemingba kobor jarapa. Uni gimin FKJGP-rang uan NGOs-rang ong·a, West Khasi Hills District-ni, West Khasi Hills Police-rangko dingtangmancha ua Umba songna security-ko on·china gita dabianiko dakaha aro je a·sel ong·ahachim ua obostani kosako Assam Police-rangni kosako matnange agananikoba dakangjolaha. Minggipin kobor. April-ni 25 tariko Ri Bhoi District-o uan ASHA saksako uni duty ka·engmiting somoio sakgni manderang jean Umjarasi minggipa songoni ong·achim ua sakgniara, uamang sakgni ua asako dokaha, sataha inemingba agana. Uni gimin ua ASHA dingtangmancha Meghalaya a·dokni ASHA Worker Union gnang uamang memorandum ge·sako seemingara Ri Bhoi District-ni DC-na on·aha, complain ka·emingara on·aha, unon da·o investigate ka·enga, sawa dosiko daka uarangko rim·emingara sastiko on·gen inemingba agana, aro dake DC-ara dingtangmancha songni headman-rangko nirok sandianiko dakchina gita aganaha. Jerakode mikkangchi indakgipa obostarang ong·joa. Kam ka·enggipa ASHA-rang, doctor-rang, nurse-rangko dake chadrapani ong·joa. Una simsake ba simsakataniko dakchina gita headman-rangnaba agananiko dakataha. Minggipin kobor, Meghalaya a·doko da·alsalni bako cabinet meeting-ko ong·ataha. Ong·aton uamang a·dokona gipin gipin a·dokrangchi kam ka·na re·anggipa Meghalayani manderang ia sal somoirango re·baenga. Re·baengon uamang COVID-19 sabisina positive-rangko man·aha. Bang·en bang·en man·enga, bang·en re·baenga, bang·en man·enga. Uni gimin ua COVID-19 sabisiko gipin manderangona jerakode gipatjawa, una uako champengna man·na gita Meghalaya a·doko antignirangna lockdown-ko ong·atgen inemingba uamang da·si salni bako cabinet meeting-o tik ka·aha. Mai tarikoni ong·atgen, mai saloni ong·atgen, uako da·o janapa dongkuja. Indiba antignina lockdown-ko ong·atgen, mikkang antioni a·bachenge antignina meeting-ko ong·atgen inemingara uamang tik ka·aha. Indiba beben mai saloni ong·atgen uko ma·sikuja, uni gimin jajrengna gita nangja. Anga na·simangko iako aganatengon kendilna ba ka·mikkenatna gita aganatjaenga. Indiba na·simang uina gita jerakode man·gen. Mikkang antioni cabinet meeting ka·ani gitade lockdown-ko Meghalaya a·doko ong·atna gita am·enga. Uni gimin je bostu nangarangkon da·on sandigrikemingara bree, bajarangchi re·ange breemingara na·simang ra·na gita man·gen. Maidakgipa bimangon uamang lockdown-ko ong·atna gita am·enga. Uani bidingoba janapa dongkuja, indiba da·si salni bako meeting-ko ong·ataha cabinet-ni gita. Uarake mikkang re·baenggipa antioni, ja antigninade uan lockdown-ko ong·atna gita meeting-ko ka·angaha. Uarake na·simang bebe ra·janaba donga, anga picture-koba mesokatenga. Uarake uarangko nieba na·simang uina gita man·gen. Minggipin kobor, uan Assam a·dokni, Assam a·dokode salsanon 1,00,000 COVID-19 sabisina vaccine-ko su·na gita uamang miksongenga inemingba me·jasalni bako Dr. Himanta Biswa Sarma, jean Health Minister ong·a Assamni, ua me·jasalni bako parakataniko dakaha. Uarake ia sal somoirango me·ja re·anggipa Robibar salona vaccine-rangko stock ka·e dona, 2,67,000 vaccine-rangko ra·baha stock ka·e dona, uarake ra·baenga, uarake May-ni 1 tarikoni bilsi 18 donin su·aniko dakgen inemingba agana. Uni gimin salsanon 1,00,000 manderangko su·gen inemingba uamang aim ka·enga. Uandake miksonganiko dakenga. Mai ong·gen ma·sija, 1,00,000-an su·na gita man·ama man·jama ukode ma·sija. Minggipin kobor, Assam a·dokni uan Karbi Anglong district-o me·ja re·anggipa April-ni 24 tariko bilsi 54 ong·gipa me·apa saksa uara dokan dake cha·gipa ong·a. Uara bilsi 11 ong·gipa me·chik bi·sako rim·emingara kal·akaha, drae til·ekaha inemingba koboro paraka. Ja·mano walo ua me·chik bi·sani ma·gipa pagiparang sandiaha bachi gimajok. Unon ua bi·sako ua me·apara an·tang baksa konta 2-na rim·emingara uko kal·akaha inemingba agana. Uko ma·gipa pagiparangni watatani gimin kenemingara uko ma·gipa pagiparangchina watatpilaha. Ma·gipa pagiparang sandiani gimin keneming. Ja·mano me·chikara April-ni 25 tariko ma·gipa pagiparangna pilak ong·a obosta a·selrangko aganon uni me·chikni ma·gipara police station-china re·angeming complain ka·aha. Uarake da·ode bilsi 54 ong·gipa me·apako police-rang rim·emingara jail-o chipataha. Uandake ia attamni bon·kamgipa kobor. Da·si pringni bako Maharashtra a·dokni Thane minggipa district-o ge·sa private hospital-o wa·al kama ba wa·al kamani ong·taiaha, ba wa·al kamtaiaha. Ua a·sel ong·anio sakbri patient-rang kama man·emingara siaha inemingba koboro janapa. Koborni gitade ua sakbri patient-rangara COVID-19 sabisiko man·giparang ong·ja, debengba dingtang dingtang dakgipa sabisirangko man·giparangsa ong·a, uarangko ICU-o sanengachim unon hospital wa·al kamna a·bachengaha, wa·al kamaha, aro indake sakbri sina nang·o ga·akaha aro gipin manderang sakgnako man·aha. Dake ong·on ua sianggipa manderangni nokdangrangna sakpraknan lak 5 tangka paisarangko sorkari on·gen, aro je manderangan sakgnako man·achim, kamma man·achim indiba sijaha. Dakgiparangnaba ua manderangna lak 1 compensation dake nimingara sorkari tangkarangko on·gen inemingba koboro parakataha. Ia attamni koborrangde ianon matchotaha ripengrang, sakantikon nisoanina merong mitela.